6. peatükk. Segadused Eesti võimukoridorides. Võimumehed vahetusid ka Eestis. Ühel hommikul selgus, et Jakobson on kadunud. Keset tema voodit laiutas pirakas auk, mis näis ulatuvat koletult kaugele. Mürisepp laskis sinna nööri otsa seotud kahvli, et kontrollida augu sügavust. Kahvel kadus koos nööriga ja Mürisepp pääses hädavaevu surmast. Ma olin ammu öelnud, et Jakobsoni voodi peab olema tehtud rauast, kirus Käbin. Paks mees, nagu ta oli, vajus sängist ja põrandast läbi ja nüüd on võib-olla juba Austraalias. Kust ma uue ülemnõukogu presiidiumi esimehe võtan? Siiski ei möödunud paari päevagi, kui uus mees oligi juba pukis. Tema nimi oli Johann Eiffeld ja ta oli soodeuurija. Toast olla ei saanud, hakkas kohe hirmsast higistama, läks näost punaseks ja ähkis nagu kalakuival. Küll teil on siin umbne, ohkas ta. Tehke aknad ja uksed lahti, las tuleb natuke tõmbetuult. Nii ka tehti ning vägeva tõmbetuule käes lendasid toimikud ja palgalehed nagu kajakad mere kohal. Kord astus just tõmbetuule tegemise ajal tuppa Käbin. Kuna ta oli väike ja habras inimene, tõstis vihur mehe kohe lae alla ja virutas vastu armatuuri. Lõpetage, karjus Käbin ja kui oli tagasi põrandale jõudnud, sõimas Eiffeldi mehiselt. Hakkad edaspidi õues magama, keskis ta. Tuppa ma sind ei lase. Ehitame sulle väikese onnikese ja ole seal. Eiffeldil polnud sellise lahenduse vastu midagi. Kuid vaevalt oli ta hoovi kolinud, kui algas uus häda. Kuna keegi enam Eiffeldil silma peal ei hoidnud, hakkas ta ühte puhku kusagil ära kaduma. Sellest tõusis suur pahandus. Tuli näiteks Usbeki NSV esimees Eestisse ja tahtis Eiffeldil kätt suruda, kuid Eiffeldi polnud. Raisk, vandus enese valitsemise kaotanud Käbin. Jälle on kuhugi sohu putkanud. Kuna presiidiumi esimees ei tohi kadunuks jääda, saadeti ekspeditsioon Eiffeldi otsima. Au, kõlasid metsas huikad. Johann, kus sa oled? Eiffeldi polnud kerge leida. Ta oli rohelist värvi, sambla moodi dokerias mees ja sulas üleni loodusesse. Kord avastati ta mikroskoobiga jõhvikaid uurimas. Teisel juhul ajas Eiffeld katseklaasidesse soomuda. Kui Käbini saadikud ta laukast välja tirisid ja Kadriorgu tagasi viisid, järgnesid Eiffeldile kõiksugused pentsikud sooloomad, kes siis silmad punnis Usbeki NSV esimest vahtisid ja parketile limaseid jälgi jätsid. Ärge jõllitage mind, seltsimees Teemon, karjus ebaustlik Usbeki NSV esimees. Palun jätke mind rahule, seltsimehed põrguvaimud. Aga sooloomad üksnes lõdistasid kärnaseid põski ning tegid enestel Eiffeldi kabinetis olevatesse kappidesse pesad. Teine nuhtlus, mis koos Eiffeldiga Kadriorgu saabus, oli muda. Eiffeld ise tõi seda mehemoodi soost kaasa, aga muda tekkis ka iseenesest. Näiteks kraanist voolas puhta vee asemel ühte lugu veidrat pori. Treppid lirtsusid ja kirjutuslauasahtlid täitusid tasapisi märja saviga. Käbinil läksid isegi ripsmed vihast halliks. Sa kuradi mudakukk, karjus ta alatasa Eiffeldi peale. Koristama sodi. Ma ei luba sul Nõukogude Eestis soolaugast teha. Kuna aga Eiffeld ennast ei parandanud, vaid üha sagedamini soos viibis, ei jäänud küll Ülemnõukogu presiidiumil muud üle, kui oma esimehele järgneda. Sohu viidi kirjutuslauad, seifid pitsateti ja riigivaraga, samuti punalipud ning Lenini portree. Kogu Ülemnõukogu aparaat istus soos kuivematel mätastel, näsis igavusest jõhvikaid ja jälgis Eiffeldi, kes mudast tuulas või puudekõrguse mõõtmiseks nende otsa ronis. Kui oli vaja mõnele dokumendile alla kirjutada, kastis Eiffeld vaevakasest tehtud sulepea mülkasse ning maalis mudaga paberile oma autogrammi. Siis ajas jälle konni taga. Kord sügisel organiseeris Eiffeld NSV Ladvikule ühise seenelkäigu. Metsaserval võeti mõned napsud ja ka edasine retk oli väga lõbus, kuni Käbin märkas, et nende meeskond on kuidagi kokku kuivanud. Eiffeld hüüdis ta. Pooled meie mehed on läinud. Eks nad ole sohu uppunud, vastas Eiffeld. Soo on huvitav organism. Inimesed uppuvad temasse nagu nalja. Käbinil
läks silme eest mustaks. Sa kurat, kähistas ta. Meelitad meid siia sohu ja siis me viskame su parteist välja. Ma ei olegi parteis, väitis Eiffelt ükskõikselt. Ainult sooloomade seltsis. Seal olen ma abilaekur. Sa ei olegi parteis, karjatas Käbin. See on kuulmatu. Aga seepeale pistis mülkast pea välja lilla olend ja ütles kurjalt. Tasa, soos ei röögita. Ega sa Miku-Möku trammis ei ole. Mis Miku-Möku? Pomises ehmunud Käbin. Aga lilla olevus oli juba kadunud. Ka Eiffelti polnud näha. Ainult keegi sooloom kükitas puujuurikal ja naeratas kavalalt. Ta oli väga Eiffelti nägu. Käbinil hakkas õudne ja ta põgenes.